Jackie knock me, left to the later me. Mapuge yaba yaudredi, Ningbatung de Hinabani. Does a key that hero, table see the later me? Mani, I think around Adum, Hapchin Bakoram Lamali. Eh, I dig out Gaurine. Low, I nang the leg of avocado, Taki. Leshilembi, Jackie Matung inaduna, Lai. Sina Nangi Gawiduba. Arun toilet, Luine testo one. Sigo Pusina, Nang the set never piroso, happening. Imana set Lambagine, Nang Buenagatra. Karigi Henry no, Imana set Lambagibo. Adu the Aina, Gay no Chana Bokara, Semuge. Nang Shipiro Gondulaga, Kumoko. Hi. Jackie talk Rabatunda, Leshilembi, so far do the Tapna Pomte. Aina Tori Basibo, Chum Libra. Kanano Kaino Sukangdaba. Nigi Mayumsida, Jangsa from Loriba. Ying Batabani, Matam Karadi. Masadu, Wabana Loide, washroom the Changduna, Iruluza to e. Thorak Laga, Jekina Taklamba Upudu, Hangdo e. Firo Singdo, Mapokai than the Nintina, Mafam Jana Jana Tamli. Dazeki say, Mama Budi Yam Ningsaba Mali. Nayaki Matung, Firo Hongtok Paloreduna, Kumai. Jekina Lashia Pamo Lashilembi Tamna from Tarae Say coffee set ho Dazeki de Itantalay Bahina bro How's it Dehinareda Itantalay Basa Amarom the Dinuai Adubo Amarom the D Apobanatida Ado Hosik de Ichal Sulay City Lashilembi no feta Magdora Nangina Purevana Nambutirag Lavadi Thirakani haibagi thazaba leitre ado nangna ngasai libadudi noi pabung hoigini nangina puroibagi maramdasu khara hayo lana khanganu ko chumna sum khangduna hangbani Leshilembi tamna khumai madi nupi ama thire ngarangse magi luongbani Jackie ngakna kare khaini chal nangna haidubo Leshilembi mai thongdu imak makshinna makata rai Asengbani aigi pureba bangaras thamoina khoidasabi mahaktuga ngarang adabu punsi ama semkhre ma aibu thiraklaroi wahai khara si hairaga Leshilembi kapning badu phazilli Jackie nungaitana ichan nabungi wangsina ichalgi thamoibo wahangadabu oirabadi ai hanglaroi Kaisum kai banateda Ado ichan kem to waganu ko nabung ai gisida nungai ni leitho se coffee sidum thakselo Bema nangbu kadai de leibage nene da nang wahai amata oiraba suhairam dabadi nangbu cheksinna senaram gadabani oh nangbu pumna makse khangba waduna punsi chupagi yumase thadokduna chatlabra Ichagi momonta no pasaktamdo amuk hana uwa fanglaroidra no matasu awabo chadana momonta nok chaba ichani nangna landrabadi nenegi mangsida amuk hana ullakhoko ichagi saktamado Andrewna nene Anita tarakliba mapidu illiva fiziduna taitok chango Andrew mai thongdu imak makshille Ichabu kari haningbage Madam Leshido kadai de lerangwane Nene su haifam khangdene wafam mamata su hairam labadi si yongna waram loidabani Ichado khang mangamdaduna chatkibani Nene karamba nupina budi khang mangamgani asuk thino apibabu leirongkidra Icha laisigi laibakse onthokna thina tamida Nene punsi haibase masi wera male Madam Leshido icham chamjabini ngasi phawba mana yumsida leirakpada nongmata kaijekidribani miyoibagi minushi haibado makhoi thamoida machet ama phawba phawdabani sarpakasanadi dharma nattaba haiba yaroi mabudi mirol ngangbani ai madambu soidana thigani ibungo ichagi thamoisu nene na masak khangi phare nathau tawjaruro ibani na sida kuina leibase Mina fana khankiroi
ngasi nong nini di tumina laikise. Somdana Indira machada Laishilembi wa kanthatli. Vangarasna Imase police ta pau bimana phani. Sana nang se wa yang wangnida. Police ta aga wa chau thona ba thabak ni. Khudong thiba thoklamadi. Nang na laisigi maramda asuk yamna wari sina kaigino. Sana tawnuko ngarang ta lai bai mausina kari khankini. Kaigumba mana khudong thiba nang labadi aikhoi loin chena doini. Adugine nangna wagadaba nateko. Chalo ngayak leiradi ne nupi mayunggi mi laani. Mi mangdane yaya tawba yaba nate. Mirandadi yumduda ma oirakpada masa matomta harause. Nungsibagi mayai na mahak migi khankidre. Ma khaki oiningi Laishilembi na chatkibadu ma haraubada loire. Makeup artist kauduna mingshel mamangduda kanna gethari. Mirandana khara fazana keyuko. Tondona hoibema kegem ta lenganuse. Mirandana aidi yam kedrasu yanida. Is hoibema nangna haisi nangna se am phazabagi ma onine. Miranda do mamitu haifet phaize yengai. Tondona is ibema se sakthi haiga ya dabiraba. Figure budi yaye ado nangi mining do phaize yengi do ado semto nanga phabi oiningdra. Miranda saurapna kedawdo sasat keyu. Nature manina ibema nangdono tawba kaina se mapoksi magi thena jarak triko ai. Hauji keram ta bisat kharo. As sauran se phagi tawbane ba. Tondon do sauning bana diloire adu phajele. Ngayak leiraga nupi mayumgi misu lagle. Mayam do harau na wari sanai. Miranda hoisu pangnop nopa imung nate adumaknabu Indira na yari bani. Miranda hoigi imungsu masagi da khanbani. Laishilembi wafamsi makoi su khangli bani. Nungsinara I haidunabu migi nupi leiraba nupadu da macha nupidu namdu na pishalakli bani. Lemzakidraba imungni. Laishilembi laibaksi makoi gi macha ningol oriba Miranda da thoklabadi makoi yengduna laithokpa ngamgadra. Mayamdu wari watai ngihak tawi amuksu wawano I. Namit khajiktang leitharakpa matamni. Jekina Ichan namisu tasalakadawre. Yumlona basingna urabadi phatana khankini. Ichini nawgi marisudi kanana suba natedo. Aduna khumbongdane aigine ne thokpa amagi machanupido nanga yumsida leiminanaba ai mabu lawbiruge. Ai chalukige ko natomta leibasu nungairoi. Maga hore leiminanaba kado sengdomo. Natraga maga punna tawminaro. Lehramuko phajana. Asi haiduna Jackie chatkraba tungda Laishi angangduga leinaba kadu phajana losilamaga phamduna leirambani. Kadomdagino khangaude daidu mamita sathoglai. Laishilembi mina khanganu paiganu yadi haiba posaksina maheli mana khangningba heiningba pokpa. Khangaude Laishilembi phugawatuna Jackie gi katamna changsilai. Adubu dari dudi laiba ukidre. Kadai thamkrasano. Masadu khangningbana langtaknabana ngayam singam kidraba haibadu oire. Ka adu koilai leiduna yengi. Udrabada phamungda changsinduna koyot otpa haurai. Aroibada mopak amaga gi marakta chaksina thambadu ubada haraubugi ngamkhoi leikidre. Nanghauraroi matagum satlak thoklaga dari dubu hangtoi. Ahanba lamai du pabada masado tu chungki. Machinda tamna haidoraki. Dazeki nangbu kanano. Dari thibada chakhaikiba mayamdu thunamak loisilamlaga ka adudagi thorakli. Magi ka yaubaga phamungduda git famthaduna wakhal maon khanba haurakli. Mikup kharagi tungda Jackie sumayum yaurakli. Milu sumatungda bag ama pairaga imungda changai. Jackie Laishilembi bu kaudana changai. Adubu Laishilembi di khumaktre. Milu chango nachedo kada leiramane. Firwagado hongtogane cha ising honanaba thorak minaro. Hoi tamo. Milu su Laishigi manakta changai.
Laishi ubada harauna chensilai. Inama, inamo, I dinang uning man kidana, gari tongbo pawbane, yung imadanga uzani kaino. Asi haiduna noglai. Icham samzabi mana ngang thorokpa, achamba wai singduna Laishi swai lawi. Adubu nok fetauraga. Ichan gidi kay mingkauge. Milo kaw inama, ay fi hong lukige. Chak ising tokla batungda, anido thabak lo siminaraga, tumnaba sem sari. Milo na. Inama, akoy tamase, nupi ko iba, nupi kan am hilerami. Matom talay base, nungay bra khangdi. Mamana suyong panaba, tumay bani. Mana sukyayaba ko balayti. Tamoga kamay thaynarino. Akoy tamase, yam phadray nama. Aingonda suwari kharadi libiba yabani ko. Ay sukta thazaro deba, tamona sumay dawnido. Ado imangsida urabani na kaya di nungayre. Ay haraw na sireda. Laishi lembi tapna. Ichan hayna kauge ko. Ay di nang nakhaliba to, onari. Tamoze kigi inamana ti ay di. Milo ngak na. Kari. Ichan, iche ka wa ingonda. Ay di laibak tibini. Nang nakhangdaba na, ay buhay na makawbani. Ay kasuwaraw walay tiye. Nang nalana khalido, ay mayaksing na hagi. Laishi lembi, hawkiba magi punsiwari matekdo. Kara amadi, karam na jekiga tengnarakpa. Mayaksing na miluda lirami. Miluna. Inama, ay di khangdabani na kay keno panghay da aikre. Wakal nungay taba kayamda khan nganu ko. Sida nungay nilay tukse. Ani do ngayak wari sanaram laga tumthakre. No ngaladuna Laishi lembi nganta hawgatuna thaba ingkhang pumba losilli. Miludi ningaydana tumli mana so hawdok pirudre. Jackie su walking chatlubagi hanjalai. Ichan, kaygino wana bane nabung tawge thamo. Dazeki ay dum tawge kesu waba sunate. Hoi, akoy miludi hawgatriba. Hawgatriye. Adodi hawdok piruro. Laishi lembisu hoi hairam laga milubu hawdok lari. Milusu mamit uiri tawraga. As icha ay di ngarang pamuana bagi tumba yadradana thenga kanda tumi. Pamuana base tumba yadabani. Taseng badi Laishi lembisu ahing adu suktum tumdana nungan krabani. Ado pung taruk tari hagolo. Iche ne chak thongbirage. Nangbu ko len satoy natro. Chatoy ni. Adudine brush kado tokthoro. Hoi je. Laishi lembi thabak tawduna leiringai. Jackie su dress loishillaga thoglai. Dazeki chak thirora. Thirora no. Ai chaka chala radine thengani. Jackie wallet tagi 10K lakthoklaga. Se. Miluda 5K piro. Kay no ay na chathokrasu sijinawo. Laishi lembi mapukni nungsirai. Mikup sida ani tabu ningsingai. Dazeki yani milugidi sidagi pirage. Aduga aigidi sijiningai sulaitiye. Ado shu thamjaluse. Ai thengi. Ado akhoi miludo. Ma exam satpada gari puge suso leibane. Aigi kada table ama leibado. Adugi mathakta gari sho leibani ko. Ai to eko. Ai dazeki. Milusu ko le sanaba kana loshile. Chelaisi. Haune. Chelaisi se masak yam nungsingo. Aina sumai nungsiramadi aina tawgadabasi ko mitaloi ure. Asi haiduna matomda nokjay. Laishi su milugi matawduda mamo nokjarei. Piji da kiriba Jackie na piramba paisadu lauthoktuna pirei. Chan se noi tamona pirambane. Nangwanda 5K piyu hairambane. Ado aigidi sijiningai su leite. Nang loina thamjinjaro. Milu harauna. Aya, akoy tamo khupha ase. Ado cha, ay lising ahom dang lawgeba yamalei. Laishi lembi makok tu ngawrai. Milu na hairibadu amata takidre. Makok tu paiduna makhada phamtharai. Milu pakhatna. Chelaisi kaidaurage kok ngawrira. Milu hatu ising lawruduna Laishigi makok ta thabi. Chelaisi khara pharabo. Laishi makok tu paiduna. Kokse yaw ngawe.
Miludo pakat pada yadre. Che, adudi kamai tongni, doctor sasira. Yani da chan, chat kumse, nang su exam lay. Ado che phone pai bro. Pai. Milu pe na malak thok tuna, Jackie ge number du che matat amada iraga, lai sida pira I. Che, ai di horen exam lay banina pharak tani. Ado che na ngamang tradi, daze ki da call to ko. Lai si tap na. Hoi. Nang thingani chana batawro. Hoi che. Milu su gari du thawdok tu na thokre. Milu na hek thokkibaga leshi lembi dress tu loisin balore duna. Milu na piramba paisa du pu duna thoklai. Yumadu solon silamlaga Rims Hospital tamna gari ama thawdok tu na thoklai. Som da Bangaras amadi Miranda mangani chakawbagi pochai leiba lai. Miranda gi firol leiruraga thoklai. Dada, hai gumba khara yengkise. Bangaras na. Leshi lembi hospital dagi thorak tuna. Masu bazar romda changai. Leshi na. Indomcha, kobi se kisi da kaya olege. Nipu nebe ma. Hawaya sang bise mapuna humtanga thabi kesi humta kon biyo. Nupi du posing du olaga pirai. Indomcha kaya tarage. Thabi sigi kuna mane. Hawaya sang bisigi kuntrane. Kobi gini puga punna maudra tari. Chama sita na ba umoro hapage. Hoi domcha. Leshi lembi ensang lay baloiraga hay yon from nom dalai. Bangara sunakanda Miranda ga chakaw bagi hayra layri. Hay fet on thok lubada leshi lembi su hay layram badu ubada. Leshi na trane. Mahadi kamaina kahida layriwa. Daw. Bangaras ikang na. Loiraba. Same se kesi kaya na yan kaya lok se hay no. Ay di adong bakang de nang nathok palay ro. Hoi. Bangaras to amok leshi rom de yingak pada layram dre. Mamit ani duna ikaw lang na koy lay duna yengi. Laptak na mi mayam dugi marakta chatli badu ure. Mahak leshi lembigi matong inaningi. Miranda na. Da, lore chatlase. Kisi taruk lore. Bangaras gari park to form nomda lai. Leshi lembisu gari du thawdok laga thokre. Bangarasu gari du thawraga leshigi matung inarai. Sum thawrakpana khurai rom da thawrai. Miranda na. Dada, kaino kai da thawrino. Sidai manabam leiba. Ma luhongbadi nangdraba. Chakawbada hairakta yaroina haibane. Phone number su leitaba changomge tawbane. Oh, aidi hanasu haidabaduda aidi nga uri. Leshi lembidu maningdon thorakpa nattabanina Miranda na khangba natti. Miranda du Bangaras da kesinarai oina biga tawrai. Bangaras di aduga amta changdre leshigi matung ina nabo hotnabada. Leshi lembi lairak amada thawzilai. Magi daw yaba haigadra. Mamanabatusu lairak-tudagi oirami. Leshi lembisu thongal yauraduna gari du thawzinkre. Uchinna chinna laifam phawdi khangawre. Laklabanina changda yadabagi mamanabu hoida changai. Somdana leshi lembi lairak liba pot chaisingdu kitchen da thanamlaga magi kada changai. Lairak liba hidaguli singdu kanasu khangloidaba mafam amada losinduna thammi. Phamongduda tamna famthai maithong adusu imak makshili. Garigi sodu thamba Jackie kadu changai. Sodu thanamlaga thokige tawbaga wakhalama laktuna Jackie upudu hangdoklaga koithi thiri. Fangba kauba leite. Adubu mamai thangda locker macha ama lairibadu thazaba magarainana hangdoi. Yam ka hena mallaba novel ama yaurami. Leshi lembi novel do lauraga chingnana page kuding koifakfai. Mamai thangda photo ama tarakle. Photo adu ubada leshi lembi ingangai. Khungatuna yenglui. Photo adugi maningda ima haina khuni nana thari. Kaino aina ngasi uribasibo. Masibu kamaina oithokpa yagadrane. Leshi lembi magi mobile du lakthoktuna photo kapsili. Madu hek loibaga pot khudingmak
हानगी मफमदा चाना चाना थम्मी तांजादुदा सुमांगदा गाड़ी खामखिबगी मखोल तारई मिलुना लैशिलेंबिबु कौरा कौरादुना चंगई लैशिलेंबिसु मिलुना चंगक्ट्रिंगै का अदुदगी प्रप्रप थोलई चन हलामिना ngasidi yam thengi inama asi haiduna marai du chi soki bane tia ai bazar da chang ebako aduna thengdokhreba saunu ko saudida kaigi saudoino ai dike do yarobano na khalure adoinama ko ngabu pharaba ngasai dokta chatpra chateda adum phakre ngasai ado nang firol hongdoga tholo ko ai nangna charawana ba chak thibiramage thirurano ai chapom em chasilei ken chaning dreba adudi ngayak pothara ko ai su thabalo silokhige hoiche somdana lena bhai ai su kuire manipur da tholak daba bai gi lohong ba yawba nangna ba tholak pone ado nangdre vangarasna aduna bo ai su chakau ba yawna ba ikongna thongna la ibane lena ado bai noi sai si kai ming kauge miranda na oina khumai miranda kawi dada na nushina abem kawi yam haizaning bagi maunga mani miranda na tawri bado len nokfe tawraga o yam nushina rizani na miranda di harau bada loire vangarasna vai adudi chakau bada kharanga na lao thengsu thengjilai hanna ba tawrage hoi bai ai thindoke makhoi ahum punna gelom da tholai lena bai ai sum lehorage hoi bai chana ba tawrage ani do gari thodorakle vangarasti laishile mina changkiwa thongal dugi mapa yorakpada yengduna thawi da kaiduna yengi dubo asigi thongal sida thaina tinarak pai manaba ma changkiwa oba changu khise harasu yai aidi thenge nuaite nangsu nauribani na thengna hanjin badu nuaiti da yaurasidi oiram da basu yaida pakasana asau mai thongna ka aduda hangat handa chatli asukui ba matamse makhoi na aibata yaduna lakhibani adubu ngasidi aigi wa makhoi na tabidre mananu pa ke sordi yumda leiba nattabanina thoine yumgi problem khangba nate mathausu adoki matik chilli pakasana di watana famsu leite mathanta paksauda sauning bai badu oire ima wadugi maral bu kaino sel piduna lei haiduna bu pap chelaba thabak tu tawba hona brane aigi punsi gi dama amadi icha gi thawai gi dama nupi macha do gi punsina mai gi komna chingthaba aina ngakli badi nupi macha do gi mama mapa do ni macha nupi bu maman pi do ni yon mangamba karamba thamoino tanja duda indira su changai pakasana na hai mama chanabi na mauga nacha ghalak labra ho halak triye mai babu pakasana gari du thangkatuna haifet yengi numidangi pung tare taga dauramle pakasana pisum du suglai indirana koi nu mai babu chatkhri bado namong naptom tanati nacha nu pagani yare nang thokro indira fet lauraga thokre pakasana machinda solawi yumsida laklaba naminini tangairina numit tara phawba mapuroi bi yawni haiduna chatli banine gari bu thokliga ba bangaras ka mirandaga ani du imong lomda changai indirana nabani di kai yawraba pakasana na sana kai doreba chakau bagi pot chai leiba yukta gi chatkibadu bu hauji numit tara kanda halai basina karige bangaras tu kumbam khangde ika tawraga lei mirandana oina khumai babwa bazar dagi halaga dadagi mamana bohida chakau bagi paw haiba chalure aduga pakasana miranda da haifet yenglaga aduga kaidoraba aduda thengdokhrine pakasana machanu pada hairei sana ipa bu wangang hangano imung sigi chanabi ngakna chalo asi hairamlaga sauna hogatuna thokre indirana nabani sune kharangan halakpa yadro imasiya yada dawrini chalo firol ga du honglaga ne thoro chai sing sa thokna ba
Imasiya, aidi chakam ta chaning dreda. Kai keno sasilai. Dada so chaning dre haibani. Imasi hoi chathokpiruro. Ihe, phare phare. Chaning drabadi nya chasilurano. Potha zaruro. Aho imasi. Mang thaduna changkre. Somdana. Jackie su theng hanjilai. Miluga laisiga su Jackie bu ngaiduna lairami. Nabani do hajipu tumdriba. Miluna. Tamo halakpa ngairamini. Tamo yam thengina. Chan yada tawrini. Office ki thaba khara chille. Adugini. Aina dum hena thengna halakningde nabani khak lehoraga. Adushu hairadi wa loire marai loire. Jackie na fagi tawrai. Milu nok laga. Akhoi tamo sidiba. Ado nabani bu chaga charabo. Tamo chare. Tamo gi saruk thiraga thanambani. Chathoga tumbiro. Chise Ivani su tumurani tumning mana loire. Milula laisi lembibu chingaga pukre. Laisi su Jackie na momondok laga. Yenglamduna Milugi matung inakre. Jackie su nuksina makoy anibu yengduna laihawi. Milu diningaidana tungkre. Laisi lembidi tungthaba yadre. Ngasagi photo du mitmangdo urei. Kari maribu lainariba. Photo adu aduk cheksina thamlibaduna kari maramgi. Masina takpadi Maria Madilainari. Daze kisibu aigi kana oirigaba. Ai khangdok bayadi. Adubu karamna aina karamna tigat kani. Ai miluda hangdaba yadi. Mathangi numitni. Chan nangasi exam leibro. Milu thaklamba coffee du thamlaga. Tamo laiti. Oh adudi chele shiga fazana laiminaramuko. Aisi hauzik chataba yadaba thaba ma leire. Kai thabak na tamo. Mi ama unarogadongni. Kanai mino yoksida. Chan nangsidibako. Imanabane. Thaina college ta minarakpa. Ma ngasida office ta lakani haibani. Aina thabak chatringaida ngahak ta lao haibado yadre. Oh laisi lembina. Daseki cha khara charaga chalo. Ai sathonge kuiroye. Asi haiduna laisi lembi hagot ke tawi. Laisi thongurano. Ai hauji chatlage. Imanabado ngaire leire hai. Saura aniba faza faza leiramuko. Asi haiduna Jackie du hatu thokre. Miluna. Akoi tamase la lakpado ngaire. Nanghorore matagum chen khrise. Dress ko hongda bichatki. Daze ki se yumda supak leiti. Laitami akoina sida lakpadaga se suklai hek leiramdi. Laisi tanja chare khanduna hangai. Chan noi tamogi imaga pabunga se kaidobada laikidabano. Accident ne. Laisi lembi nungaitaba phawi. Ado noi daze ki ga kari mari thoknage. Sum khangingduna hangbane lana launuko. Laude de che. Akoi daze ki se akoi magi sage gi mapung thokpa magi machane. Ado daze ki matom leise moigi sagai natai kanam leitabro. Akoi mamo khaktani machin mana amta leitabani. Pupu dusu matom ta pokpani. Daze ki gini haibada akoi natana kana su leitre. Laisi lembi nungaitana. Oh parise. Aisi loisila age. Aduga chak thongna batawrasiko. Nikhil do kai no pangang dangangi. Dingkuna. Bhai nang bu khara haloda. Tandro nang ba nuti chatlaga unaba fangdana lakpado. Kaidau handoino bai. Ngai bu kalaga bus lai haibar pramando nang karobani pa. Kaude. Natu mai chaw saw na leida. Ado migi mayum palabi nupido mo pamuri do kaigino. Hai gadha phajabu bu pamdaba kana lege baya. Ai di chatawri. Office nang na khara yengsilamo. Chalo. Nang chatlu ko. Mai nupa duna na khongdo mai thudek pirazani. Hera bai. Nang na khangdaba khara lai. Ai chatle ko. Nikhil do gari do thaudo laga laisi hoirom de chatkre. Jitena. Nasa nupido yum sida lakpa toimalle. Masaduga hayeng soinga madine. Akhoi tani mangjadauba. As kaino moiba mapamda lakpa bu laksasanu kaino. Kaishu tawroyi. Mi angang duna nong fado mapamda lakjabadubu. Aina la anu hairuradi angang do mapukni nungsikiroidro. Hoida adubudi chumba.
Hai, ngai khone mama. Laishi lembi do yumda hanjilaktaba numi nini shure haine. Aduna kamda buzano. As mina nupi du giwaro. Ai dina hana khanglabani. Indira na phone hairi. Hai, asyang bogirane. Hanjalakti hairi budubo. Hoi, adu kaidawrage. Akhoi ga maga kari mari lainarige. Moigine makoina thokpa. Gyan ga tadreda. Ho tabiyu haidi lao sangaba chatkadabani. Somdana Laishi lembi fi suge tarambadu sharp leiramdre. Laishina. Chan. Minu chakhumdagi khumai. Chia, ke hage. Nangi chak tu loidribo. Loidore, che lamabo. Ai budi lamdriye. Sharp amta leiramdre. Ai dukan fawda chatluge. Mimi su leirake singju sunaba. Hoi che. Laishi lembi gate tu ngasi lamlaga thoglai. Indomcha, serve ani khakta pibiyo. Mimi kuntra giga pibiro. Dukan family binu pidu. Laishi lembi bo amu fawu utribana hangai. Ibema namu kanagi maunone amukta su ukidre. Nene ai uri poktagi ne. Sida mama hogida laiba. Kanai mungnone. Hai badu loitringai. Ising botol ama khakta pibiyo ba. Laishi lembi khonjel du tabada swai lawi.